Sabbabhayavinassāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavinassāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummi cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Pahīnā paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tesañcariyā pucchāmabhave gabbhāvakkantiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime puññe āvajjitvā Vesāliyā dasapākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Kho sattasahassesa cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ parigaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussatabbetasāpo taṇṭividhaṃ viyaṃ kappamāturatīpesi paratantaṃ bhaṇāmahe. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāma svasti hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhāsanaṃ yamhi cevena yañcanto ratthaṃ devamatanti taṃ sukhaṃ supati santo ca pāpaṃ kiñci na passati evameti gaṇanūpetaṃ paratantaṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā nāparamparaṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mettā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbītiyo dukkhamantagataṃ viya yo nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti paratantaṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā nāparamparaṃ nikubbetha nāti maññe tathāgacānaṃ kaci cirasanā paṭighasaññāneyyamāya sattokkhamajeyyamittā yathāniyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evaṃ disāphū bhūtesu mānasambhava ye aparimāṇaṃ mettāya sabbalokasmiṃ mānasambhava ye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tatthācaraṃ nisinno va sayāno va yāvatassa vigatamiddho etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Tathāgatanupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Jayanti devamanussānaṃ jayo hotu parājito. Mārasenā abhikkantā samantā dvādasayojanā gatamiddhā atadāna vuḍḍhaṃ chetvāna cakkhumā pubbe pubbe saṃsaranto dibbacakkhuṃ visodeyya pariyāpannā tisotthānaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhagacchaṃ visodhitvā paratantā paṇamhi. Puññalābhaṃ mahātejaṃ vaṇṇaketumahāyasaṃ sabbasassaṃ hitaṃ cittaṃ suṇantu asesato attapahitaṃ cittaṃ paratantaṃ paṇamhi. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Siridhite matitejjo yasassimahātimahāguṇāparamathapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asesa byañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparatā Buddhānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddava dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabba antarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hontu, satavassajīvena samaṅgikā hontu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgā mahāsamudde ārakkhakā devatā saddhiṃ tumhe anurakkhantu. អាយុវឌ្ឍកោ សេចក្តីចម្រើនដោយ អាយុ ធនវឌ្ឍកោ សេចក្តីចម្រើនដោយទ្រព្យ សិរីវឌ្ឍកោ សេចក្តីចម្រើនដោយសិរីសួស្តី យសវឌ្ឍកោ សេចក្តីចម្រើនដោយយស បរិវារ ពលវឌ្ឍកោ សេចក្តីចម្រើនដោយកម្លាំង វណ្ណវឌ្ឍកោ សេចក្តីចម្រើនដោយពណ៌សម្បុរកាយ សុខវឌ្ឍកោ សេចក្តីចម្រើនដោយសុខ hontu sabbadā សូមឲ្យមានដល់អ្នកឲ្យបានសព្វសព្វកាល ទុក្ខរោគភយាវេរា សេចក្តី ទុក្ខនិងរោគភ័យនិងពៀទាំងឡាយ ក្តីសោកា santu cupaddavā សេចក្តីសោកទាំងឡាយក្តី សត្រូវនិងឧបទ្រពទាំងឡាយក្តី anekā antarāyāpi អន្តរាយទាំងឡាយជាច្រើនក្តី vinassantu ca tejasā សូមឲ្យវិនាសបាត់ទៅដោយតេជៈនៃអានុភាពមានពុទ្ធានុភាពជាដើមនោះ jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ សេចក្តីសម្រេចនៃជ័យជំនះក្តី ទ្រព្យក្តីលាភក្តីសុខភាពយ៉ាង sukhaṃ balaṃ សួស្តីក្តីជោគជ័យល្អក្តី សេចក្តីសុខក្តីកម្លាំងក្តីសិរី āyu ca vaṇṇo ca balaṃ សិរីក្តី អាយុក្តី ពណ៌សម្បុរកាយក្តី ភោគៈ វុឌ្ឍី ca yasavā bhogasampattā ក្តីសេចក្តីចម្រើនក្តី មានយកក្តី satavassā ca āyū ca អាយុប្រមាណ 100 ឆ្នាំក្តី jīvasiddhī bhavantu te សេចក្តីសម្រេចនៃកិរិយាចិញ្ចឹមជីវិតជាសុខក្តីទាំងអស់នេះសូមឲ្យមានដល់អ្នក។ Uttamaṅgena vandehaṃ kassapaṃ saṃvarattamaṃ buddheyo khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhuttamaṃ saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. វេចខាង វេចូលគ្នា ចាំវេបីបតង់ មិនមកចូលយលើមកចូល យកវេមែន មកក៏វេ មានលោក ចេះមកក៏ មានពីរអង្គមកមុនហើយវេ ចេះមក មកចូលយលើ។